Килте сатана. Валя, валя, уҫалка! Ой, алга, Уҫ! Кам унта? Мӗнле-ка, мӗнле-ка? Уй эпӗ, сан упӑшку, Митрофан. Эп ак Каттикассинчен уявран килтӗм, тен деревни. Вот. Ой, Эсӗ ӳсӗре? Эсме, эсме, эсме ка, Пӗр, пӗр тӗмленнӗ Тарасама пултара. Апла калаха ҫак сӑмахсене синхрофразеологическая плеорализация. Илья Валюша, эсӗ, эсӗ ҫакна тепӗр, тепӗр хут кала, анчах та май пинрех кала. Я тӳрре ӑнланса юлаймарӑм ҫавна. Синхрофразеологическая плеорализация. Ӑнланмалла ӗҫне. Эпӗ те ӑнлантӑм. Шушка пулнӑ. Ҫынсем курма пултараҫҫӗ. Намӑс. Вот ӑҫта тата кампа ӗҫнӗ, ҫавӑнта кайта. Мӗн калаҫа? Эпӗ мӗн калаҫа? Эп Елена Иовлева ӗҫнӗ. Вӑл выртса юлчӗ вӑрманта. Эп кунта. Шаккасан тӑр, ҫав-ҫавах уҫмастӑп. Тата тепӗр тесен, манран ирхинерех ӗҫе каймалла. Ман та каймалла, иде хӑҫӑт. Уҫӑлу Кунта шӑнса кайма пултарап, радикулет ӗҫлеме пултарать каллех. Уҫӑлу Тепӗр кӑштах шаккаса тӑрсан, аннене чӗнсе илетӗп. Иля, хуняма кунта при чем? Уҫӑ та, пырса куҫ, уҫӑп, уҫ, уҫ. Иля, эсӗ, эс ведь, эс ведь маншӑн-и, эс маншӑн, эс маншӑн чи хитре хӗрарӑм. Тьфу! Уҫ! Ҫак сӑмахсене тепре васкамасӑр кала-ха. Эсӗ, эсӗ маншӑн чи хитре хӗрарӑм. Ара эсӗ мана ҫак сӑмахсене 20 ҫул каялла клуб хыҫӗнче каласаччӗ. Мӗлёсӗм, мӗлёсӗм, мӗлёсӗм. Хальдёсӗм. Уҫмастӑп. Иле, иле, эп кунта сана уяв ҫисипе каткассинчен мӗне чечек татса килтӗм. Ландышсем курка мӗн чухлӗ. Ӑҫта чечексем? Ӑҫта хитре хӗрарӑм? Митрохван! Елена Иовлева! Вара эс мана вырттарса хӑвартӑн вӗт. Ӗҫтерсе вырттарса хӑварчӗ ҫанта. Кай. Вара сурӑлтӑн та-и? Ай, маттур! Уяв ячӗпе сире хаклӑран та хаклӑ ентешсем, эсир мӗнле ал ҫупатӑр, эп ҫам пек юрлап вӗт. Кайрӑмар манпа пӗрле юрлар-и, ташлар-и? Ташлапӑр-и пирӗнпе пӗрле ҫакӑнта? Пар-и? Ах, Турӑ тӑхлата! Надо терӗме! пата. Эп те калам-ха, дис та дис тет. Анам савни виҫҫӗ, виҫҫӗ мар, 15, амаш 35. Качакине те сумалла, шывне тухса ӑсмалла. Алкум вӗҫне каччикине ун патне те тухмалла. Хӗр чух хӗрӗх, яш чухаллӑ тенӗ ӗлӗк аслисем. Хальхи каччӑсем ултавлӑ, асӑрханӑр-ха, хӗрсем. Яла витчен пӗр ывӑлӗ бригадир пулса ӗҫлет. Кукамӑшне систермесӗр вӑрттӑн ман пата ҫӳрет. Ял вӗҫӗнче пӗри тӑрать, тепри киле ӑсатать. Мӗн тумалла Якурпала мана Макҫӑм юратать. Манӑн савни виҫҫӗ, виҫҫӗ мар 13, 13 вӑл ним те мар, пултӑр 33. Каччисем те вӗҫкӗн, юратма пӗлмеҫҫӗ, хӗре улталанипе мухтанса ҫӳреҫҫӗ. Чӳречине уҫса хунӑ амӑш ывӑлне ятлать. Пӗр сӑмахне илтсе юлтӑм, мана пӑрахма хушать. Юри кӳлем хура лаша ялан ҫуран ҫӳрес ҫук. Ырлӑх ҫинчен хурлӑх курмасан ывӑлна пырас ҫук. Пӗтерет Ҫитӑр амӑшӗ, Петӗр амӑш шӑл хӑйрать. Ҫав вӑхӑтра Сантӑр амӑш мана шутсӑр кӑмӑллать. Хӗр чух хӗрӗх яш ҫухалнӑ тенӗ ӗлӗк аслисем. Хальхи хӗрсем пит хӑюллӑ, асӑрханӑр, каччӑсем. Манӑн савни виҫҫӗ, виҫҫӗ мар 13, 13 вӑл ним те мар, пултӑр 33. Каччисем те вӗҫкӗн, юратма пӗлмеҫҫӗ, хӗре улталанипе мухтанса ҫӳреҫҫӗ. Ой, вӗҫкӗнсем! Ау, ау! Ава! Каткасси, Лемкасси, Вӑрманкасси, Мачкасси, Ярӑма! Пиншакине йӳле ярса савни лаша шӑварать. Парахат та каяс тесе ялан ӑша ҫунтарать. Сыв пул тенӗ сӑмахӗпе мӗскӗннӗн куҫран пӑхать. Кӗви ҫанни вӗл-вӗл вӗҫсе манӑн ӑша ҫунтарать. Юратса эс ачашлаттӑн манӑн хуп-хура ҫӳҫе. Ӑшшӑн хытӑ чуптӑваттӑн ҫӗрле уйӑх ҫуттинче. Чӗрем ман пӗрле пуласшӑн, ӗненсем савни чӑнах. 100 пин ҫӑлтӑра шутласшӑн тусӑм санпала анчах. Хӗрсен савни виҫҫӗ, виҫҫӗ мар 13, 13 вӑл ним те мар, пултӑр 33. Анчах манӑн пӗрре чунтан саваканни, хӗр мӑнтӑрӗпе пӗрле туйра лараканни. Хӗрсен савни виҫҫӗ, виҫҫӗ мар 13, 13 вӑл ним те мар, пултӑр 33. Анчах манӑн пӗрре чунтан саваканни, хӗр мӑнтӑрӗпе пӗрле туйра лараканни. Савӑнӑҫлӑра! Ыран уяв пулмасть вӗт! Ава! Тавтапуҫ! Бесплатно. Давайте ҫакӑнта килӗр-ха, пожалуйста. И вот и все. Пульте те. Комплект. Давайте назад встанем. Назад. Внимание, я вас пронумерую. Раз, ну теперь два. Дуэт, да, у вас будет? Два, три, четыре, пять. Конкурс рок-н-ролл. Рок-н-ролл 30 секунд. Варей Марьял, начинаем с вас. 30 секунд. И маэстро. I'm gonna tell Aunt Mary about Uncle John. He's chasing Я the же blues, говорю, but что он американец. Опа! Мастер-класс. Baby, have me some fun Смотри, now. понимаете, смотри. Yeah. Well, Aunt Sally has a run in the Это вы ball. группа поддержки, да? Nobody cares if she's alone and oh, baby. Yeah, baby. Я знал, знал он. Baby, have me some fun night. Yeah. Well, I saw Uncle John with Немножко another похож на Sally. Или saw Mary принесли. coming and he got the goodie out of your baby. Спасибо, окей. Oh, baby, having some fun night. Yeah, we gonna have some fun tonight. Have some fun tonight. Have some fun tonight. Have some fun tonight. We gonna have some Дети наше будущее. having some fun tonight. Yeah. Молодцы, молодцы, молодцы. У нас сегодня дети лидерствуют. Ну, талант же, талант. Талант из крови. Well, long tall Sally, she's little fishy gal. Everything that Uncle Joe needs, oh baby. Бабушки, что? Yeah, baby. Молодец. Baby, having some fun tonight. Так. Yeah. Well, I saw Uncle Joe with a long tall Sally. Saw что-нибудь Mary изобразите, coming and he got пожалуйста. the goodie out of your baby. Что-нибудь запоминаете? Yeah, baby. Ooh, baby. На работе. Some fun night, yeah. We gonna have some fun tonight. Have some fun tonight. Молодец, Have молодец. some fun tonight. Have some Молодец. fun tonight. We gonna have some fun. Have some fun tonight. Yeah, yeah, yeah. We gonna have some fun tonight. Have some fun tonight. Have some fun tonight. Have some fun tonight. Комплект фигуры военки нашла. А что, они, они, они. Спасибо, спасибо. И Я вам диск подарить или билеты? Билеты. Билеты, хорошо. Но все-таки наверное, всегда первым тяжело, да ведь? Давайте аплодисменты первому исполнителю! Победитель! Так, халӗ мӗн, это, халӗ сирӗн Пӗтсен чӑвашсем яланах ял уявне пухӑннӑ. Эпир те ӗлӗкхи ялана пӑсмасӑр асатте-асаннесен йӑлипе ҫак ял уявне туса ирттерес тесе шутларӑмӑр. Хаклӑ тӑвансем, пӗтӗм ял-йышсем пурте килнӗ чухне праҫнике пуҫлама ирӗк парсамӑр. сцену приглашается глава администрации Поваркасинского сельского поселения Данилов Иван Иванович. Генеральный директор ССК Чебоксарский и руководитель этого праздника, организатор Валентин Иванович Иванов. Директор ОАО «Броневик» Гаврилов Юрий Аркадьевич. Депутат Поваркасинского сельского поселения по Кавказинскому округу Петрова Роза Николаевна. Слово предоставляется главе администрации Поваркасинского сельского поселения Данилову Ивану Ивановичу. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ ентешсем тата пирӗн ял тӑрӑхӗн хӑнисем. Сире пурне те паян ҫакӑ пысӑк уяв ячӗпеле чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх телей сунатӑп. Халь ӗнтӗ эп ҫакӑнта Ҫӗрпӳ район администраци пуҫлӑхӗн порученине чи малтан мӗн тӑвасшӑн, выполнять тӑвасшӑн, пурнӑҫа кӗртесшӗн. Вӑл хӑй ҫак саманта ӗнтӗ уяв пуҫламӑшне ҫитсе килеймест терӗ ӗнтӗ, ҫавӑнпала мана ирӗк пачӗ ӗнтӗ вӑл хӑй ячӗпеле ӗнтӗ ҫак Ҫӗрпӳ район администраци енчен сире пурне те ҫак уяв ячӗпе чӗререн саламлать, ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунать ҫавӑн пек ӗнтӗ. Ҫак уява малалла тӑснӑ май ӗнтӗ ман мӗн калас килет ӗнтӗ. Ҫак чи пӗрремӗш сӑмах вӑл ӗнтӗ, чӗрене пырса кӗрекен сӑмах вӑл. Ҫакӑнта тӗп йӗркелӳҫине ҫак пӗтӗм мероприятине кун ҫути паракан ҫынна, ҫынсене ырӑ тав сӑмахӗ калас килет ӗнтӗ. Вӗсенчен вӑл пӗри ӗнтӗ вӑл Валентин Иванович. Валентин Иванович пире Валентин Ивановича чӗререн тав. Ҫак ӗнтӗ традицине тӑсса пыма пире Петрова Роза Николаевна тата ҫакӑнти пултаруллӑ ялти Каткасси халӑхӗ пулӑшса пырать ӗнтӗ ҫавӑнпала. Вӑл ҫакӑ пирӗн йӑлана кӗрсе карӗ вӑл, ҫавӑнпала ӗнтӗ ӑна ҫакна эпир шанса тӑратпӑр. Валентин Иванович пулӑшнипе те Роза Николаевна тата ҫакӑнти пурӑнакан халӑхсем тӑрӑшнипеле те вӑл ҫак уяв кун-ҫул курнӑ кунтан урӑх сӳнме пуль тесе шутлатпӑр эпир ӗнтӗ ҫавӑнпала ӗнтӗ. Ну, кӗт ҫеҫ хамӑр пурнӑҫ ҫинчен асӑнса илес килет. 2011 ҫула илес пулсан, иртнӗ ҫула илес пулсан ӗнтӗ, вӑл пирӗн ҫак 2006 ҫултан ӗҫлеме пуҫланӑранпала вӑл чи палӑрнӑ ҫулсенчен пӗри пулчӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн вӑл? Эпир ҫак 2011 ҫулта пирӗн ҫуралакан ҫынсен шучӗ, ачасен шучӗ вилнӗ ҫынсен шутӗнчен нумайрах пулчӗ ӗнтӗ вӑл. Вӑл ҫак ултӑ ҫул хушшинче. Ҫавӑнпала пирӗн шанчӑк пурах вӑл. Ҫакӑнта пирӗн патӗнче пурнӑҫ вӑл тапранса каятех тесе шутлатпӑр, сӳнмест. Ҫавӑнпала вӗсенче ӗнтӗ пӗлтӗр 13 ача ҫуралнӑ, 13 ывӑл ача ҫуралнӑ ӗнтӗ, арҫын ача ҫуралнӑ тата сакӑр хӗр ача. Вот ҫавӑнпала пирӗн те ҫуратакансен йышӗ ӳссе пырать вӑл, самый главный вӑл. Ҫавӑн пек ӗнтӗ халь хӑвӑрах пӗлеттӗр, тем тӗрлӗ патшалӑх пулӑшу параҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпала сире ӗнтӗ ҫав мӗнпеле ырӑ ӗҫпеле малалла тӑсма, пурнӑҫа тӑсма сӗнесшӗн. Тата ытти ял пурнӑҫӗнчи мӗнсене чи кирлӗ самантсене аса илсен те пурӑнатпӑр-ха эпир, пурӑнатпӑр тесех калама пулать. Валентин Иванович, конечно, хӑй лартнӑ тӗллевсене вӑл пурнӑҫа кӗртсе ҫитеретех вӑл хӑй каласа хӑварать. Эпир ӑна ӗнтӗ ҫакӑнтан ял администрацийӗнчен тата поселени поселени администрацийӗнчен, собрани депутатов коллективӗнчен питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫавӑн пек ӗнтӗ вӑл пархатарлӑ ырӑ ӗҫ туса пынӑшӑн эпир ӑна ӑнӑҫу, телей тата ҫирӗп-ҫирӗп сывлӑх. Унӑн ҫав мал ӗмӗчӗсем малаллах пулса пыччӑр. Вӑл ӗнтӗ пӗр кун телевиденипе каларӗ ӗнтӗ, унӑн хӑйӗн тата вӑрттӑнлӑхсем пур ҫак ял валли ӗнтӗ. Вӑл сире тата пулӑшса пырать, юратать вӑл сире, манмасть. Вӑл ҫавӑнпала ӗнтӗ ҫавӑн пек ҫынсене тур пулӑшса пытӑрччӗ. Ялсене илес пулсан ӗнтӗ паянхи куна вӗсем сӑн-сӑпачӗсем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн улшӑнса пыраҫҫӗ. Ну ӗнтӗ калас пулсан ӗнтӗ ҫак Каткас ялӗ вӑл пӗчӗк ял, ну ӗнтӗ ватӑрах ҫынсем нумай. Но ҫав шутрах ӗнтӗ поселенинче, Паваркасси ялӗнче ҫынсен шучӗ пирӗн кунран-кун ӳссе пырать. Тата ытти ялсенче те вӑл, Такана ялӗнче те ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫынсем ҫӗнӗрен ҫуртсем лартаҫҫӗ. 21-мӗш числара эпир ӗнтӗ ҫак улица школьная тепӗр Паваркассинче последний министерствӑран ӗнтӗ градостроительный последний заключение илтӗмӗр, юлашки заключение, ҫӗнӗ электролини снабжение ятӑмӑр. Такана ялӗнче пире халь ӗнтӗ ҫак райпо магазинне тӗпрен юсаса ӗнтӗ илем кӗртсе пачӗҫ ӗнтӗ. Халь ҫавӑн пекех юсав ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ Паваркасси ялӗнче. Савӑнмалли тепӗр самант ӗнтӗ пирӗн иртнӗ эрне пуҫламӑшӗнче пуҫларӗҫ юсама Паваркасси шкул тӑррине. Вӑл пирӗн ӗнтӗ шкулӗ хитре, ӑна эсир пӗлетӗр пурте ӗнтӗ ҫамрӑк ӗнтӗ. Вӑл хӑй сачӗпеле, илемлӗхӗпеле районта пӗрремӗш вырӑнсенче тӑрать вӑл ӗнтӗ, пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнта пырать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл ҫав шкул ача-пӑла тулли пултӑрччӗ вӑл пирӗн. Халь крышине юсаҫҫӗ вӑл. 2 миллиона яхӑн тӑракан сметӑпала подрядный коллектив ӗнтӗ ӗҫсене пурнӑҫлать. Тата ыттипе ҫакна калас килет ӗнтӗ. Ялӑн пурнӑҫӗнче вӑл чи кирлӗ самант вӑл ӗнтӗ. Ҫакӑнти сӑпайлӑ та ӗҫчен ҫынсем ӗнтӗ. Ҫак ялта пирӗн Каткасси ялӗнче нумай ҫул пӗрне-пӗри ӑнланса чипер ҫынсемпе шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнакан Ҫынсем нумай ӗнтӗ вӗсем. Вӗсенчен пӗрисем ӗнтӗ эпир паян вӗсене ҫак хамӑр администраци енчен те дипломпала палӑртса хӑварасшӑн ӗнтӗ вӗсем ӗнтӗ, вӗсен ҫемйисене ӗнтӗ. Тата чи нумай пурӑнакан ҫынна хисеплесшӗн ӗнтӗ ҫак тав хучӗсемпеле. Ирӗк парсамӑр ӗнтӗ. Вӗсенчен эсир ирӗк панипеле эпӗ паян ҫак ҫынсене хамӑр дипломсемпеле наградӑласшӑн. Тав хучӗ. Ку ӗнтӗ Степанов Клавдий Степанов, сирӗн пурнӑҫ Каткасси ялӗн Паваркасси ял тӑрӑхӗн истори ҫамрӑк ӑрӑва воспитани панӑ ҫӗрте сирӗн пысӑк тӗслӗх яланах малти вырӑнта. Эпир сире ял уявӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Паллах ӗнтӗ, эпир Клавдия Степановна пӗлетпӗр, вӑл вырӑнпала выртать, ҫавӑнпала ҫакӑнта Тухса илме сӗнесшӗн тӑванӗсене ӗнтӗ ҫакӑна тархасшӑн тухса илер хутне, тав хутне. Ӑна эпир ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр Клавдия Степановнӑна. Вӑл сывах-ха, эпир ун патне кӗре-кӗре тухатпӑр ӗнтӗ ҫавӑн пек малалла та мӗн ӗнтӗ. Пӑхакансене тоже ҫӑмӑл мар, вӗсене тоже эпир чӗререн ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Тата ырӑ самант теп сире паҫӑр ҫакӑнта палӑртса хӑвартӑм. Нумай ҫул пурӑнаҫҫӗ, пирӗн 50 ҫул тата ытларах пурӑнакан ҫынсен шучӗ нумай. Эпир республикӑна тӑратнӑччӗ. Пирӗн ҫемьесем вӗсем ӗнтӗ нумай-нумай эпир тӑратнӑччӗ списокне ӗнтӗ. Чӑнах та вӗсене пирӗнне награда панӑ. Пӗлеттӗр эсир, иртнӗ ҫулта пирӗн пӗр ҫемьене Василий Степановичпа Галина Алексеевна ҫемйине пӗр ҫавӑн пек ӗнтӗ за верность ну, пирӗн чӑваш, чӑвашӑн чи пысӑк мӗнпеле орденӗпе наградӑланӑ ҫемье тытӑмӗ лайӑх тытса тӑнӑшӑн. Эпир халь кунта ӗнтӗ, паллах, Зоя Федоровнӑпа Павел Кириллович Кириллова 50 ҫул вӗсем ытла пӗр ҫемьепеле пурӑнаҫҫӗ. Пур-и вӗсем паян ҫакна тархасшӑн, эпир вӗсене дипломпа наградӑласшӑн. Яланах сӑпайлӑ вӗсем тархасшӑн тухӑр. Паллах килмен, вӗсем патне пир ҫитеретпӗр ҫак хута ӗнтӗ. Халь ӗнтӗ эпир Зоя Федоровна, тухӑртар. Кунта пур. Ҫакӑнта ӗнтӗ халь малалла сӑмах эпир ӗнтӗ Валентин Ивановича парасшӑн. Вӑл ӗнтӗ ҫак мероприятисен ӗнтӗ пуҫласа яраканӗ тесе каламалла, чӗртсе тӑраканӗ. Ҫак мероприятин тӗп йӗркелӳҫи, унӑн спонсорӗ Валентин Иванович тархасшӑн сире сӑмах. Хаклӑ тӑвансем, хисеплӗ ял-йыш тата пирӗн ял кунне палӑртма килнӗ хӑнасем, сире паян Каткасси ялӗ кунӗ ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Эпир кӑҫал хамӑр ял кунне чӑвашла каласан пушалпа кӗтсе илмерӗмӗр. Кунта ларакансем чылайӑшӗ пӗлеҫҫӗ пирӗн ӗҫсене. Виҫӗ ҫул каялла эпир план тунӑччӗ. Хамӑр ял тавралла тӗрӗссипе каласассӑн ҫӑва ҫинче тирпейлесе, карта тытса, ҫырма урлӑ кӗпер хывса, кӗпер ҫинчен сӑрта хӑварма чӑвашла каласан пулать картлашка, вырӑсла ӗнтӗ ступеньки тетпӗр. Ҫавна туса мӗне, мӗне каламалла хӑйӗн вӗҫне ҫитертӗмӗр темелле. Ку пирӗн планран пӗрремӗш пайӗ тейӗпӗр. Вара пирӗн хамӑр шутланӑ тӑрӑх картине тытрӑмӑр, кӗперне турӑмӑр, пусмисене хӑпартрӑмӑр. Халь ӗнтӗ ҫимӗке ҫӳреме ҫӑмӑлтарах. Ӗмӗрлӗхе пирӗнтен уйрӑлса кайакан ҫынсене ӑсатса яма ҫын евӗрлӗ пулать. А то унта ҫунашкасемпе туртса каҫнисем те пулнӑ пирӗн. Ҫавна пирӗн Каткасси ялӗ виҫҫӗр ҫул таран чӑтнӑ. Ҫавӑн пек мӗнле каламалла неудобствӑна. Ну, халь малашне пирӗн ялта пурӑнакансене, пирӗн яла килсе ҫӳрекенсене ҫӑмӑлтарах пулать. Ҫавӑнпа та пирӗн паянхи кун савӑнма сӑлтавӗ пур. Савнатпӑр, ташлатпӑр, юрлатпӑр. Тепӗр хутчен сире сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул. Сӑмах ОАО совхоз броневик директорне, Ҫӗрпӳ район пухӑвӗн депутатне Гаврилов Юрий Аркадьевича. Ырӑ кун, хаклӑ ял-йышсем. Эпир ку уява виҫҫӗмӗш ҫул ирттеретпӗр пӗрле сирӗнпеле. Чӑнах та пирӗн ӗлӗкрех малтан Куҫма таппи теттӗмӗрччӗ, Паваркассинче тапӑсем ирттереттӗмӗрччӗ, Каткасси таппи те пулнӑ, но эпир ун чухне ача чухне кайсах курман. Ҫавӑнпа та Валентина Ивановича питӗ пысӑк тавтапуҫ, мӗншӗн тесен вӑл хӑй пуҫарса ячӗ ҫак япалана. Эпир ҫакӑнпа сирӗнпе ҫакӑнта пурте пӗрле тӗл пулса калаҫатпӑр, савӑнатпӑр. Ҫавӑн пекех паян мӗнле уявра савӑнатпӑр, ҫавӑн пек сирӗн пурте савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ырлӑх-сывлӑх сире, телей, юрату, килӗшӳ. Ҫакӑн пек савӑнса пӗрле хар тӑрса ӗҫлесе вара пирӗн вӑй те пулать, ӗҫӗ те пулать, пурте пулать. Тавтапуҫ сире уяв ячӗпе. Сӑмах Паваркасси тӑрӑхӗнчи депутата Роза Николаевна Петровна. Хаклӑ ял-йышсем, килнӗ хӑнасем, Каткассинчен тухса кайнӑ ҫынсем, пурне те сире ҫак праҫнике килнӗ ятпа саламлатпӑр. Чӑнах та кӗперне те тунӑ, лестницине те тунӑ. Ик эрне хушшинче ҫав карлашкасене туса пӗтерчӗҫ. Питӗ хытӑ ӗҫлекен ҫынсем пулчӗҫ чӑнах та. Спасибо пурне те. У нас собрались очень много гостей. Внучки Александра Петровича, гости из Московской области, приехавшие специально на этот праздник, приглашаю вас, Татьяна Юрьевна и Ирина Юрьевна Тимоши, Тимошенки, что ли, Тимошен, Тимофеевы. Татьяна Юрьевна, Ирина Юрьевна, пожалуйста. Дорогие друзья, земляки, первую очередь мне бы хотелось от своего имени, и я думаю, от имени всех присутствующих, и все со мной согласятся, поблагодарить Валентина Ивановича. Валентин Иванович, за предоставленную возможность встречаться здесь который год на этом замечательном празднике. Валентин Иванович, аплодисменты для вас. И, конечно, мне бы хотелось поздравить всех вас с этим замечательным праздником, пожелать, чтобы наша деревня жила, процветала, не умирала, чтобы здесь каждый год рождались дети, как можно больше, как можно больше было долгожителей. В общем, живите здорово, будьте здоровы, живите богато. Спасибо. Приглашаю на сцену ансамбль «Хамрьял», руководителем которого является Иосиф Александрович Александров. На тебя яблоко. Ырӑ кун пултӑр! Хаклӑ ялтишсем тата хӑнасем! Ӑшӑ-ӑшӑ салампа сире курма килтӗмӗр. Ятлӑ хаклӑ ялтиш тӑвансем тунсӑхласа ҫитрӗмӗр. Юратса пурне те чӗннӗ, пӗрле туслӑн савӑнма хӑнасем нумайӑн килнӗ, юрлама та ташлама. Ай юрлар-ха ял-йыш, ай ташлар, ял уявӗ паян савӑнар. Ҫирӗп сывлӑх пӗр-пӗрне сунар, ӗмӗр туслӑн ҫапла пурӑнар. айӗнче. Саркайӑк юрлать улма йывӑҫ айӗнче. Купӑста, купӑста, эп шӑварма питӗ ӑста. Купӑста, купӑста, эп шӑварма питӗ ӑста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Сасса, сасса, сасса ҫинче саркайӑк юрлать улма йывӑҫ айӗнче. Сасса, сасса, сасса ҫинче саркайӑк юрлать улма йывӑҫ айӗнче. Шӑпа таҫта кайса ярсан та ялан килет тӑван ял ман асӑма. Ах, юратнӑ савнӑ ялӑм, маншӑн эс пӗртен-пӗрре. Савнӑ ял тусасӑн куҫ умне Тӑван кил туртать-ҫке хӑй патне. Йыхӑрать чӗнет тӑван урам, Хӑвӑртрах часрах ҫитсе курсам. Савнӑ ялӑм, сана кил салам, Пуҫӑма ҫӗре ҫити таям. Ҫакӑнта эп сикнӗ сӑпкара, Ӗмӗтленнӗ ӳсне ачаран. Сана ялӑм, сана кил салам, Пуҫӑма ҫӗре ҫити таям. Ҫакӑнта эп сикнӗ сӑпкара, Ӗмӗтленнӗ ӳсне ачаран. Алсана тӑвана тиханне, ҫуратса чун панӑ ҫӗр ҫине, сӑпкаран тӑратнӑ ҫӗр ҫине, ӳстерсе вӗҫтернӗ тӳпене. Сана ялӑм, сана кил салам, пуҫӑма ҫӗре ҫити таям. Ҫакӑнта эп сикнӗ сӑпкара, Ӗмӗтленнӗ ӳсне ачаран. Сана ялӑм, сана кил салам, Пуҫӑма ҫӗре ҫити таям. Ҫакӑнта эп сикнӗ сӑпкара, Ӗмӗтленнӗ ӳсне ачаран. Кашни вырӑн хашӗ ман асра, Йӗр хӑварнӑ палӑртса кунта. Ун ҫутинче ман чӗре Хурланса ҫӗкленчӗ тӳпене. Сана ялӑм, сана кил салам, Пуҫӑма ҫӗре ҫити таям. Ҫакӑнта эп сикне сӑпкара. Ӗмӗтленне ӳсне ачаран. Сана ялӑм, сана кил салам, Пуҫӑма ҫӗре ҫити таям. Ҫакна та эп сикне сӑпкара, Ӗмӗтленнӗ ӳсне ачаран. Ялйышсем сире савса, саламларӗ юрласа, Хӗвел пӑхтӑр йӑл кулса, тӑван тӑтӑр савӑнса. Тӑван ялӑм, тӑван килӗм, эс ялан ман чӗрере. Ҫут тӗнчене ҫуратнишӗн тав сире, атте-анне. Тӑван яла курма килсессӗн тухать ума йӑмраллӑ ял. Атте-анне килне кӗрсессӗн чун савӑнать, кӗрет вӑй-хал. Атте-анне килне кӗрсессӗн чун савӑнать, кӗрет вӑй-хал. Ҫуралнӑ кил, юратнӑ ҫуртӑм, ялан эсӗ манӑн чӗрере. Пире савса кӗтсе илнишӗн тавах сире, атте-анне. Пире савса кӗтсе илнишӗн тавах сире, атте-анне. Ял-йышпала пӗрле чулӑсассӑн савӑнас килет, юрлас килет. Атте-анне ҫумра пулсассӑн чӑннипелех савӑнас килет. Атте-анне ҫумра пулсассӑн чӑннипелех савӑнас килет. Аллисене хытӑрах тупатпӑр, мӗншӗн тесен кусем ҫав тери пултаруллӑ. Малалла хӑйӗн Ман ҫакӑнта кӑҫал пирӗн картлашка ҫинче ӗҫленӗ ачасене тата праҫнике йӗркелеме пулӑшнӑ ҫынсене пӗчӗк подарок парас килет. Ҫавӑнпа та Галина Алексеевна, Галина Алексеевна, список. Роза Николаевна Петровна. Александра Андреевна. Нина Андреевна Андреевна. Павел Кириллович Кириллова. Сергей Иванович Иванова. Геннадий Иванович Иванова. Леонид Наумович Ласточкина. Владимир Сергеевич Сотницева. Эп куна палӑртса хӑварасшӑн, ҫакӑ ҫак ача Леонид Ласточкин тӑвай ачи пирӗн ял кӗперне, ҫырма урлӑ каҫакан кӗпере проект тӑваканни и картлашкине проект тӑвакан ача. Ана ҫак ачана хисеп туса ал ҫупатпӑр. Спасибо. Спасибо. А как пирӗн главный строитель. стройки, стройкӑна ертсе пыраканни Владимир Сергеевич Сотнезов. Спасибо. Ҫавӑн пек сирӗн сире ҫамрӑк каласа хӑварасшӑн. Сирӗн пӗтӗмпе, пӗтӗм халӑх хутшӑнсан, Валентин Иванович пек пӗтӗмпе тӑрӑшсан, сирӗн кунта целый хӑват пулать кунта сирӗн патӗнче. Уяв малалла тӑсӑлать. Ял администраци пуҫлӑхне Иван Иванович Данилова кунта чӗнетӗп. Сергей Иванов, тархасшӑн кунта килӗр. Ҫавӑн пекех ялти пултаруллӑ ҫынна тата активиста Алина Алексеевна Степановна. Ку ача пирӗн ҫӑва ҫинче порядок тӑваканни. Хисеплӗ ял-йыш, килнӗ хӑнасем.